Welcome to the Leading Sight News. Borjan Labor Union Sai Hem ki Kim Jiadim ki Jong Lapen kapang Thai Pon. There ni phai sirkep arni lakhain koi raisi Borjan constituency Kuligaon Hawar Mukhim Rongpia Rong along Borjan Labor Union Sai Hem Adim Jong Ponsi ki pang Thai asai ki deng pon. Bangso asai along ke Japon Borjan Labor Union mai phu horen terang lapen chun bang Santira Mingti pen Japonsi members sa tumpen pen kapang Thai asai deng pon lo. Kedam tang ilitum uthoro tarik lapen ke tinima 2000 sari aningkan nilitum la bangsu Borjan Labor Union amhang pathek det pen aphi nilitum kedam tang 18/10/2024 ani amhang pathek det Karbing Long Autonomous Council Labor Board Chairman itrukang det pen nilitum pinian ke penangana jilding lo lasi chingwai lo Central Committee pen chenglok rong sar pen chenglok mate lewa members ke dodum an bang rokera sirkep ama members do latum pen chingwai si itum ta non ke lewa union ka office along di mate office government pen nagi pi office di ki do an mane rong sorphan patitak da moi punili tumhan Karbing Long Autonomous Council Labor Board Chairman pen hukum order ang pidet pen aphi nili tumhan I card ana isu elo pas I card ateng beni tum kisusi pini Karbing Long Autonomous Council angkang kedo an arada phan nili tumla job liwar pu kopi posi liwar ke bunai ke bima labang ke hok pe bang ke ni tum ke Borjan Labor Union BLU bu sijitok lo la sini li tum bang ke non bang ke majuk ka phan setami bang asuk pen chenglok majuk ka khai thani tum kanghon pon ke la Labor Union ban ke inghon pon lap pu la pen ke I card ka via tum an ke sai ka prek lamate development la long setami hajara chongda dun anung nam seta alang li tum aron teng sini tum Borjan Labor Union pen ke pipon pola sinon card kiron ponji labang ke ni tumaki mi Borjan Labor Union po card kiron ponji phanta non la so chiklu kiwang mane 25 tarik balote ni tumron pon cheng po la pen Karbing Long Autonomous Council Labor Board Chairman ang thana teng mate Karbing Long Autonomous Council along ke ha hon team Karbing Long mate Dr. Tuliram Ronghang sar taminang thanlo nang tum office hem chi thiklu je thailu bulute mo piu penang tum hanta development mate office hem phanta nilitum Karbing Long Autonomous Council pen nang rapu ku Dr. Tuliram Ronghang dan ki chaklo la pen ni tum ching honai Karbing Long Labor Board Chairman sar khorching timung sitan ki chaklo lasi kado kabe tami wang lamo la Borjan area kido anke nilitum along nang dono na penang tum ki sung sitami ni tumaramun to la peni tum ki sung sitami charap saroi nang pasi Karbing Long Autonomous Council Labor Board Chairman pen nilithan na pin khat to